El micrófono crujió como un trueno en medio del caos de la plaza. Y mi corazón latió con fuerza cuando vi su silueta girando sobre el asfalto agrietado. Este es el momento. Pablo. Muéstrales de qué estás hecho. Gritó mi amigo desde la multitud. Pero sus palabras se ahogaron en el rugido de la música que retumbaba contra las fachadas barrocas de la Rambla. Y entonces, él apareció, un torbellino de gracia y desafío. Con ojos que me clavaron en el sitio como si ya supiera todos mis secretos. Me llamo Pablo. Y aquella noche de septiembre en Barcelona. La ciudad que me había tragado entero con su pulso febril. Todo cambió. Acababa de llegar de un pueblo perdido en las afueras de Valencia. Donde el sol quema la piel pero no enciende el alma como aquí. La universidad me había recibido con una bienvenida que parecía sacada de una fiesta catalana descontrolada. Luces estroboscópicas improvisadas con farolas antiguas. Barriles de sangría derramándose en vasos de plástico. Y un círculo improvisado de estudiantes gritando por un duelo de breakdance que nadie había planeado pero todos ansiaban. Yo. Con mis zapatillas raídas y el orgullo de quien ha bailado en plazas polvorientas para olvidar el peso de una familia que nunca entendió por qué prefería los cuerpos masculinos a las chicas del instituto. Me lancé al centro sin pensarlo dos veces. El desafío había empezado inocente, un grupo de veteranos retando a los novatos a demostrar que no eran unos pijos de provincias. Yo. Con mi 1,75 m de complexión atlética forjada en tardes de gimnasio clandestino. Me colé en el círculo. La música era un remix furioso de reggaetón con toques de flamenco electrónico. El tipo de sonido que hace que Barcelona vibre como si la ciudad misma estuviera poseída. Hice mi rutina, un windmill fluido que levantó aplausos dispersos. Un freeze que congeló el tiempo por un segundo. Y un hatspin que me dejó mareado pero victorioso. La multitud rugió. Pero entonces él entró. Marcos. Dios. Como pronunciar su nombre en mi mente aún me eriza la piel. Entró como si el asfalto fuera suyo. Con una camiseta ajustada que delineaba los músculos de un torso esculpido por horas en la playa de la Barceloneta. Y pantalones cargo que colgaban bajos revelando un atisbo de vello oscuro en la cintura. Su cabello negro. Cortado en un fad impecable. Se movía con cada giro. Y sus ojos oscuros. Casi negros. Con un brillo de desafío que ocultaba algo vulnerable, se clavaron en los míos mientras iniciaba su respuesta. No bailaba, conquistaba. Un 1990 que fluyó en un turtle freeze. Su cuerpo suspendido en el aire como si desafiara la gravedad de la misma ciudad. La Rambla se cayó por un instante. Y yo sentí que el mundo se inclinaba hacia él. Cuando terminó. Jadeante y con una sonrisa ladeada que era mitad provocación. Mitad invitación. El círculo explotó en vítores. Alguien le pasó una cerveza. Y él la tomó de un trago antes de acercarse a mí. Extendiendo la mano sudada. Buen intento. Novato. Pero en Barcelona. O vas a por todas o te quedas en la cuneta. Su voz era ronca. Con ese acento catalán suave que arrastra las R's como un secreto. Le apreté la mano. Y el contacto duró un segundo de más. ¿Pablo? Murmuré. Marcos. Respondió. Y en ese roce. Algo se encendió, un fuego lento. Como el de las hogueras de la verbena de San Joan. Que promete quemarlo todo. Aquella noche no dormí. Nos quedamos en la plaza hasta que la policía dispersó a la multitud. Hablando de todo y de nada.
Me contó que estudiaba arquitectura en la UPC. Que había crecido en el Eixample rodeado de modernismo que le inspiraba pero también le asfixiaba. Yo le hablé de mi pueblo. De las noches robadas mirando estrellas fingiendo que eran los ojos de algún chico imposible. Reímos de las locuras de la uni. De cómo Barcelona te obliga a reinventarte o a romperte. Cuando nos despedimos al amanecer. Con el mar Mediterráneo tiñéndose de rosa a lo lejos. Me dio su número garabateado en una servilleta. Llámame. Pablo. No seas de los que se arrepienten. Los días siguientes fueron un torbellino. Mensajes a medianoche que me sacaban de la cama de mi piso compartido en Gracia. Lleno de grafitis y vecinos que tocaban guitarra hasta las 3. Ven a la playa. Decía él. Y yo iba. Corriendo por las calles empedradas. El corazón latiendo al ritmo de sus promesas implícitas. La primera vez que nos besamos fue en la Barceloneta. Bajo un sol que abrasaba la arena. Estábamos tumbados en una toalla raída. Compartiendo una paella fría de un puesto ambulante. Cuando su mano rozó la mía. No hubo palabras, solo el roce que se convirtió en caricia. En beso. Sus labios eran salados por el mar. Firmes y urgentes. Y en ese momento, Barcelona dejó de ser una ciudad extraña para convertirse en nuestro mapa privado. Pero el romance no era solo besos robados y paseos por el Park Güell al atardecer. Había sombras. Susurros que Marcos esquivaba con sonrisas. Su familia. Mencionada de pasada, un padre empresario en el sector inmobiliario. Una madre devota de las procesiones de Semana Santa en Zaragoza. ¿De dónde venían? Son complicados. Decía él. Cambiando de tema con un beso en el cuello que me hacía olvidar. Yo. Con mis propios fantasmas, un hermano mayor que me había pillado con un chico en el granero y me había dado una paliza que aún me dolía en ¿las costillas? No insistía. Pensaba que el tiempo lo curaría todo. Como en esas novelas de amor que devoraba en secreto. Un mes después. El primer conflicto irrumpió como una tormenta de levante. Era una fiesta en una casa ocupa en el Raval. El barrio donde las luces de neón parpadean como promesas rotas. Marcos me había invitado. Y yo llegué nervioso. Con una camisa ajustada que él me había prestado y olía a su colonia. La música era un caos de techno y rumba catalana. Cuerpos sudados moviéndose en la penumbra. Encontré a Marcos en un rincón. Riendo con un grupo de amigos. Uno de ellos. Un tipo alto con tatuajes en los brazos llamado Javier. Le pasaba el brazo por los hombros de manera demasiado familiar. Sentí un pinchazo en el estómago. Pero lo ignoré. Hasta que vi el beso, un roce rápido en la mejilla. Pero con una intimidad que me heló la sangre. ¿Quién es él? Le pregunté después. Cuando nos escapamos a la azotea para fumar un cigarro compartido. El skyline de Barcelona se extendía ante nosotros. La Sagrada Familia erguida como un dedo acusador. Marcos se tensó. Exhalando humo con lentitud. Solo un amigo. De la infancia. Nada más. Pero su voz temblaba. Y en sus ojos vi el primer atisbo de la tormenta. Aquella noche. En su piso diminuto en el Born. Hicimos el amor por primera vez. Fue tierno al principio. Exploratorio, sus manos trazando mapas en mi piel. Mis labios descubriendo las constelaciones de pecas en su pecho.
Pero luego se volvió urgente. Casi desesperado. Como si quisiera borrar con cada embestida la duda que yo había plantado. Me corrí gritando su nombre. Y él me abrazó después. Susurrando, te quiero contra mi cabello. Pero al amanecer. Cuando desperté solo en su cama. Encontré una nota, tengo que ir a ver a mi familia. Vuelvo pronto. No te preocupes. No volví pronto. 2 días de silencio que me carcomieron como la humedad del otoño barcelonés. Llamadas que iban al buzón. Mensajes que se perdían en el éter. El pánico se instaló en mi pecho. Alimentado por rumores que corrían por la uni, Marcos había sido visto con Javier en un bar gay del Gothic. Riendo. Tocándose. Mi mente tejía tramas de traición. De un amor que era solo un juego para él. El tercer día. Exploté. Fui a su piso. Aporreando la puerta hasta que una vecina catalana malhumorada me abrió. Se ha ido a Zaragoza. Problemas familiares. Gruñó ella. Cerrándome en las narices. Zaragoza. La ciudad de sus padres. De las tradiciones que él evitaba mencionar. Llamé a mi mejor amigo de Valencia. Que me calmó con consejos de dale espacio. Pablo. El amor no es una paella que se quema en 10 minutos. Pero el espacio se convirtió en abismo. Cuando Marcos regresó una semana después. Estaba cambiado, ojeras profundas. Una rigidez en los hombros que no reconocí. Mi padre lo sabe. Confesó esa noche. Mientras caminábamos por las ramblas atestadas de turistas. ¿Qué sabe? Pregunté. El corazón en la garganta. Todo. Sobre nosotros. Sobre mí. Su voz era un hilo. Y en ese momento. El peso de su secreto me aplastó. Resulta que su padre. Un constructor influyente en Aragón. Había recibido una llamada anónima. Alguien, aún no sabíamos quién, había visto fotos nuestras en redes. Besándonos en la playa. El escándalo familiar fue brutal, gritos en el comedor de la casa familiar. Su madre llorando rosarios. Su padre amenazando con cortarle el dinero. Con enviarlo a terapias en clínicas de mala muerte. Marcos había luchado. Por primera vez en su vida. Alzando la voz contra el hombre que lo había moldeado. Le dije que eras lo mejor que me ha pasado. Pablo. Que no iba a renunciar. Pero en sus ojos. Vi la grieta, el miedo a perderlo todo. La culpa por arrastrarme a su caos. Aquello nos unió más. Al principio. Noches de consuelo en mi piso. Donde cocinábamos tortilla de patatas quemada y veíamos películas de Almodóvar para reírnos del drama. La ley del deseo. Murmuraba él. Besándome el cuello. Nuestra ley. Pero las grietas se ensancharon. Javier reapareció. No como amante. Sino como confidente. Marcos lo buscaba para desahogarse. Y yo lo veía como una amenaza. Una noche. En una cena improvisada en un restaurante de tapas en el barrio gótico. Explotó la primera gran pelea. «Estás celoso de un amigo que me ha apoyado desde que éramos críos», gritó Marcos. Tirando el tenedor contra el plato de jamón. «¿Por qué tú no me cuentas nada? Tu familia te tiene atado como un perro», respondí yo.
las lágrimas quemándome los ojos. La gente nos miró. Pero en Barcelona, el drama es tan común como el olor a mar. Salí corriendo, perdiéndome en las callejuelas laberínticas del Gothic, donde las sombras de los siglos pasados parecen susurrar secretos. Lloré bajo un arco medieval, maldiciendo el amor que me había hecho vulnerable. Marcos me encontró horas después, sentado en un banco frente a la catedral. «Perdóname», susurró, arrodillándose ante mí. «No es Javier. Es el miedo. Mi padre me ha dado un ultimátum, o dejo esto, o me deshereda». Sus palabras fueron un puñetazo. «¿Y qué eliges?», pregunté. La voz rota. Él no respondió. Solo me besó. Y en ese beso supe que la decisión pendía de un hilo. Los meses siguientes fueron un baile precario. Como nuestro primer breakdance, pero con pasos torpes. Intentamos normalizarlo, clases juntos en la uni. Escapadas a Montserrat para huir del bullicio. Donde el monasterio en la montaña nos hacía sentir pequeños ante lo inevitable. Marcos empezó a distanciarse de su familia, ignorando llamadas que lo dejaban pálido. Yo, por mi parte, me abrí más, le conté de mi hermano. De cómo me había roto las costillas no solo por el beso, sino por manchar el honor familiar. Somos dos heridos. Pablo, dijo él una noche, mientras fumábamos en el balcón de mi piso. La ciudad extendida como un mar de luces. Pero juntos podemos sanar. Sin embargo, el destino de Barcelona, caprichoso como una sardana enloquecida, tenía otros planes. El secreto que Marcos guardaba no era solo su orientación, era más oscuro. Javier, el amigo, no era solo un confidente. Resultó que en su pasado, antes de mí, habían sido amantes. No un rollo pasajero, sino una relación que había terminado en traición. Javier lo había engañado con otro, dejando a Marcos destrozado y jurando no volver a enamorarse. Por eso me lo ocultaba, temía que yo pensara que era solo un rebote. Un capricho. Pero el peor golpe vino cuando Javier, en una noche de borrachera en una discoteca del Puerto Olímpico, le confesó a Marcos que aún lo quería de vuelta. Dile a Pablo la verdad. O yo lo haré. Amenazó. Yo lo descubrí por accidente. Una foto en el móvil de Marcos que olvidó bloquear, ellos dos, abrazados en una playa de Ibiza, con una fecha de solo 6 meses atrás. El mundo se derrumbó. Me has mentido desde el principio, le grité en su piso, lanzando el teléfono contra la pared. El cristal se rompió como mi confianza. No es lo que piensas. Terminó antes de ti. Pablo. Te juro que eres el único. Pero las palabras son viento en una tormenta. Salí huyendo. El corazón hecho trizas. Vagando por la Sagrada Familia en la medianoche, donde las torres inacabadas de Gaudí me recordaron que algunas cosas nunca se completan. La separación fue un infierno. Semanas de silencio. De verme en clases y esquivarnos como fantasmas en el pasillo. Mis amigos me decían, supéralo. Hay miles de chicos en esta ciudad. Pero ninguno era él. Marcos, por su parte, se hundió, lo vi demacrado.
saltándose clases. Bebiendo solo en bares del Raval. El rumor corrió, su padre. Enterado del escándalo completo gracias a un chivatazo de Javier, sí. El traidor había ido más lejos. Contactando a la familia para ayudar. Lo había echado de casa. Marcos se quedó sin piso. Mudándose a un sofá en casa de un primo lejano. El punto de no retorno llegó en Navidad. Barcelona se vestía de luces y belenes. Pero para mí era un cementerio de recuerdos. Recibí un mensaje suyo: necesito verte. Parte la Ciutadella. Medianoche. Fui. Temblando bajo la lluvia fría que azotaba los árboles centenarios. Él estaba allí. Empapado. Con una bufanda raída alrededor del cuello. Pablo. Por favor. Escúchame. Y entonces lo soltó todo, la verdad sobre Javier. El dolor que le había causado. Cómo me había amado desde el primer giro en la Rambla. Pero el miedo lo había paralizado. Mi padre me repudió. Me dijo que soy una vergüenza. Que arruinaré el apellido. Pero no me importa. Te elijo a ti. Si me das otra oportunidad. Lloré como un niño. Bajo la lluvia que lavaba el pasado. Lo abracé. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. ¿Idiot? Murmuré. Me has roto el alma. Pero en ese abrazo. Supe que el amor verdadero no es un breakdance perfecto, es caerse. Levantarse y girar de nuevo juntos. Sin embargo, la vida no es una novela rosa. El perdón trajo nuevos demonios. Javier. Herido en su orgullo. Empezó una campaña sutil, mensajes anónimos en mis redes. Insinuando que Marcos nunca cambiaría. Que era un juguete roto. Y peor, contactó a mi familia en Valencia. Contando una versión distorsionada que llegó a oídos de mi hermano. Una llamada nocturna: si vuelves a Barcelona con ese maricón. No eres bienvenido aquí. El ultimátum me partió. Recordándome que mi propia herida sangraba fresca. Marcos y yo luchamos. Terapias de grupo en un centro LGBT de l'Eixample. Donde compartíamos historias con chicos que habían perdido todo por amar. Paseos por el Tibidabo. Donde la ciudad se ve pequeña y los problemas manejables. Pero el clímax estalló en primavera. Durante la feria de abril improvisada en las calles. Estábamos bailando sevillanas adaptadas a nuestro ritmo, el torpe. Yo guiándolo con risas. Cuando apareció Javier. Ebrio. Agresivo. Gritando verdades a medias: te usará y te tirará. Pablo. ¿Como a mí? La multitud se apartó. Y en un arrebato. Marcos lo empujó. Pelea de bar, puños volando. Sangre en la camisa blanca de fiesta. Yo separé a Marcos. Pero el daño estaba hecho. La policía llegó. Y aunque no hubo cargos. El escándalo llegó a oídos del decano de la uni. Marcos. Ya inestable por la presión familiar. Colapsó, una crisis de ansiedad que lo llevó al hospital. Donde me miró con ojos suplicantes. No puedo más. Pablo. Esto nos está matando. Aquella noche en la sala de espera. Con el olor a desinfectante y el zumbido de fluorescentes. Tomé la decisión más dura. Necesitamos parar.
Le dije al día siguiente, cuando lo visité. Sus ojos se nublaron. ¿Qué? ¿Después de todo? No es romper. Es respirar. Tú necesitas sanar solo. ¿Y yo? Yo necesito saber que esto no nos destruye. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y las mías se unieron. Nos besamos por última vez en esa habitación estéril. Un adiós que dolía como un parto. Los meses de separación fueron un purgatorio. Me mudé a un piso más barato en Sants. Trabajé en un café sirviendo churros a turistas. Y bailé breakdance en plazas para ahogar el vacío. Marcos se fue a Zaragoza por un tiempo. Reconciliándose a medias con su familia no como hijo gay, sino como el que se redime. Cartas esporádicas llegaban, te echo de menos cada amanecer sobre el Ebro. Yo respondía con postales de Gaudí. Dibujos torpes de nosotros girando. El reencuentro fue inesperado. Como los fuegos artificiales de la Merced. Una tarde de julio. En la playa de la Nova Icaria. Lo vi. Estaba solo. Mirando el mar. Con el mismo bañador que usaba en nuestros días felices. Corrí hacia él. El corazón desbocado. Marcos. Se volvió. Y en su sonrisa vi el perdón. ¿Pablo? No hubo palabras grandiosas, solo un abrazo que duró minutos. El mar lamiendo nuestros pies. Hablamos hasta el anochecer. Había cambiado, terapia propia. Un trabajo en un estudio de arquitectura que lo apasionaba. Y una carta de su padre no de aceptación. Pero de tregua. Yo. Más fuerte. Con un grupo de amigos que me habían anclado. Volvamos a intentarlo. Dijo él. Pero despacio. Como un tango. No un breakdance frenético. Reímos. Y en esa risa, Barcelona nos bendijo de nuevo. Hoy. Un año después de aquel desafío en la Rambla. Vivimos juntos en un ático diminuto con vistas al mar. No es perfecto, discusiones por tonterías. Noches en que el pasado asoma como una ola traicionera. Pero nos tenemos. Bailamos en la cocina al ritmo de Rosalía. Y en las plazas. Aún nos desafiamos con giros que dejan a los transeúntes boquiabiertos. El amor. En esta ciudad de pasiones cruzadas. No es un secreto guardado, es un grito al viento. Un frizz eterno en el tiempo. Y si alguien pregunta, diré que todo empezó con un micrófono crujiendo y un chico que giró mi mundo. Marcos. Mi encantador desafío. Mi hogar.